Peb twb tuaj txog kiag hav ntsuag na. Hav xyoob iab ces yog cov no na. Xav thiab qhov neeg tsis tau khawb khawb thiab muaj. Pob kawg, ib dos hauv, puag hauv mas lam pom ntsuag. Tsis khawb cuag li no mas tsis pom ntsuag na. Av qhuav dhau. Ub, ho tau ib tug nrad thiab. Tus no mas muaj zog khawb av thiaj pom ntsuag na. Twb tsis muaj zog khawb av mas tsis pom ntsuag li na. Qhuav dhau a. Ib tug kaum dag. Pom ob tug ntsuag nyob ntawm no na. Ntsis daj li no xwb twb tsis tau tshwm ntsis heev na. Tseem fawb hauv av thiaj pom na. Ntsuag. Av mas lub paug rau no xwb thiaj pom ntsuag. Pom ib tug ntsis loj loj nyob ntawd tiag. Ntsis daj rhuv ntawd nej puas pom? Ob tug li os. Tej qho av pom no mas ntsuag loj zog na. Muaj siab qhov no pom, pom daj rhuv ntawd na. Ob tug li os. Tus kaum daj rhuv. Tiav thiaj tau das ces khawb kom tau ob tug soj, khawb kom tau tus sab pem. Loj tshaj. Loj tshaj. Kaum daj rhuv, ntsis daj rhuv no. Loj kawg na. Txiav na, no kuv xav hlau txiav, thiaj tau zoo nkauj na. Yog nej dam ces nws tau tsis zoo nkauj na. Soj puas loj? Loj tiag tiag li os. Luaj li ob tug no ces yog loj kawg na, xyoo no na. Vim hais tias qhuav qhuav lawm. Loj kawg. Loj tshaj li. Khawb ntsuag. Txaws cuag li txaws teb xwb mas thiaj tau ntsuag na. Rau siab tsis rau siab li os. Ib nta kawm no lawm. Tab sis xyoo no ntuj tsis nag ntsuag me xwb. Tus no na pom ib tug ntsuag no ne, seb laib kiag loj, loj kawg thiab. Xyoo no ces cov loj kawg os. Ib dos mas nto av os, tsis khawb tiag yuav pom pom li os. Sab no mas nim no mas twb tshwm ntsis ntsuab xyoo no es qhuav qhuav es nyuam qhuav tsis txaws tiag twb tseem tsis pom na. Xyoob na. Ua cas hmuav rau los pem ib tug no. Khab puas tau ntsuag? Ob tug koj los? Ib do hauv av thiaj pom ntsuag no na, cov no hais li ntawd no na. Peb khawb ntsuag tas. Txhab heev li na, ua zoo na, no na. Txhab tiag tiag li os. Tau lub.